foto ya. Iya. Ada siap. Tuh. Kak, mari Kak. Hai, kemana kita? Hah? Kemana kita hari ini? Ke Bupati. Ini mau waktu Jalan. paling penting. Yes. Bu. Lewat ya nih. Kena kaki orang. Namanya kita. Boleh keluar ya? Hah? Boleh keluar. Ini aja. Adek, adek David, naik apa adek? Hah? Dua anak lebih baik. Adalah pusat permainan di kantor. Dilarikan ke Bupati lagi ya guys. Gimana nih namanya Kak? Stadion. Stadion Kuala Simpang. Kalau dilihat, saya pergi bersama dua sekelompok sahabat saya ya. Ini namanya Rafiq. Hai. Ini namanya Balkis. Hai. Love you. Love you too. Bilang love you too. Love you too. Masih ada. Oh, Om tadi kenal ya?